Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Сывӕллӕтты поликлиникӕйы ныридӕгӕн диспансеризаци рацыдысты 80 сывӕллонӕй фылдӕр. Скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн бирӕуӕладзыгон аварион бӕстыхайы фарст. Иннӕ азмӕ аргъӕвтой Дзауы поселочы бирӕфатерон хӕдзары капиталонӕй сцалцӕг кӕныны куыст. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл аншлагимӕ ацыд спектакль «Дон Жуаны» премьерӕ. Хуссар Ирыстоны делегаци ацыд Санкт-Петербургмӕ, цӕмӕй хайад райса ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы. Балцы фӕлгӕтты президент Бибылты Анатолий ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйлойы сӕргълӕудӕй Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны делегацитӕ, афтӕ ма ирон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой Санкт-Петербурджы Малоохтинскы проспекты Мадымайрӕмы аргъуаны цур Беслӕны трагедийы амӕттӕгты дурцырты размӕ. Уый фӕстӕ Мадымайрӕмы аргъуаны ссыгътой цырӕгътӕ, хъизӕмарӕй мард чи ӕрцыд, уыдоны рухс номыл. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны дунеон боны цытӕн сывӕллӕтты поликлиникӕйы уагъд ӕрцыд диспансеризаци. Уый фӕлгӕтты сгарынц районты сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад дӕр. Ацы процедурӕтӕ рацӕуынӕн бахъӕуы дыууӕ сахаты бӕрц. Мӕнӕ дядямӕ кӕс, сӕссаригтӕ дын кӕнын бакӕса. Ды дядямӕ кӕс. Сывӕллӕтты поликлиникӕйы диспансеризаци рацыд 80 сывӕллонӕй фылдӕр. Акци нысангонд ӕрцыд сывӕллӕтты хъахъхъӕныны ӕппӕтдунеон бонмӕ ӕмӕ райдыдта донфӕндзӕм май. Диспансеризаци сӕйраджыдӕр уагъд цӕуы сахъатджын ӕмӕ ӕххуысхъуаг бинонты сывӕллӕттӕн, афтӕ ма скъола-интернаты хъомылгӕнинӕгтӕн дӕр. С начала диспансеризации, то есть 25 мая, уже осмотрено 80 детей. Я считаю, что это хороший показатель. Почему? Потому что за этот период прошли еще спортсмены диспансеризацию, прошли абитуриенты диспансеризацию, и сейчас проходят у нас углубленный медосмотр дети, которые в сентябре будут обращаться, устраиваться, ну, в школы. Поэтому эти дети тоже со счетов не снимаются. Но я не буду говорить общее количество, но именно дети, запланированные по данным категориям, инвалиды и сироты, их 80 на сегодняшний момент, то есть на май месяц. Диспансеризаци рацӕуын бирӕ ницӕмӕй хицӕн кӕны хуымӕтӕг медицинон басгӕрстӕй. Пациентӕн лӕвӕрд ӕрцӕуы сӕрмагонд картӕ, уым нысангонд вӕййынц, цы дохтыртӕ ӕмӕ цы процедурӕтӕ рацӕуын хъӕуы, уыдон. Диспансеризаци уагъд цӕуы цалдӕр этапӕй. Фыццаджы уал сывӕллӕттӕн саразынц анализтӕ, уый фӕстӕ ЭКГ, рентген ӕмӕ УЗИ. Се нӕниздзинадмӕ сын сбӕрӕг кӕнынц къуындӕг профилы специалисттӕ дӕр. Ш, К, И, М. Хӕныкъаты Ларисӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ диспансеризаци уагъд цӕуы районты сывӕллӕттӕн дӕр. Уымӕй уӕлдай ма медицинон басгӕрст йӕ бон рацӕуын у, кӕй фӕнды, уыдонӕн. Помимо того, что вот у нас обозначены определенные группы детей, в народе, когда услышали, что проходит диспансеризация, к нам обращаются и совершенно другие дети, которые не подлежат под эту категорию. Мы, конечно, никому не отказываем, обязательно их осматриваем, ну, это уже в живой очереди, потому что записи у нас к специалистам нет. Вот. Ну вот посмотрим, как получится. Я считаю, что я не буду подводить какие-то промежуточные итоги, конечно, мы будем подводить, но объявлять конец диспансеризации, я считаю, что этого не будет, потому что все желающие и все нуждающиеся в этой диспансеризации должны пройти в то время, какое их устраивает. Мы, конечно, в любом случае будем их подтягивать оперативнее это все пройти, но тем не менее конца, вот сказать, что вот такого-то числа будет конец проведения диспансеризации, конечно же, нет. Диспансеризаци рацӕуынӕн бахъӕуы дыууӕ сахаты, уый фӕстӕ пациенты бахъӕуы хатдзӕгтӕм банхъӕлмӕ кӕсын, уыдон цӕттӕ вӕййынц дыккаг бон. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бӕрӕг вӕййы, уӕлӕмхас басгӕрстытӕ саразын кӕнӕ рынчынӕн хос кӕнын хъӕуы ӕви нӕ. Хӕныкъаты Ларисӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ диспансеризацийы рӕстӕджы рабӕрӕг ӕрмӕстдӕр иу серьезон патологи. Сывӕллӕттӕ сӕйраджыдӕр фӕтыхсынц нуӕртты системӕйы ӕмӕ ахсӕн ӕмӕ тӕнгты низтӕй. Бязырты Стелла, Устаты Заур, Кмаритаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Горӕты цады цур архы абон ссардӕуыд нӕлгоймаджы мӕрдон буар. Уый разынд горӕты цӕрӕг фӕндзайаздзыд Къӕбысты Николай. Уӕлвӕткон уавӕрты министрадмӕ бадзурыны фӕстӕ 13 сахат ӕмӕ 14 минутыл бынатмӕ бацыдысты министрады кусджытӕ. Куыд банысан кодтой, афтӕмӕй нӕлгоймаджы мӕрдон буар басгарыны рӕстӕджы нӕ рабӕрӕг тыххӕй йӕ амарыны фӕдтӕ. Дзауы поселочы фондзуӕладзыгон аварион хӕдзары цӕрджытӕ арӕх хъаст кодтой сӕ проблемӕйы тыххӕй. Ивгъуыд азы декабры мӕйы цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы президент бахӕс кодта, цӕмӕй экспертон хатдзӕг арӕзт ӕрцӕуа хӕдзары уавӕрӕн. Ацы фадыджы баконд куысты фӕстӕ уынаффӕ ӕрцыд корпус капиталонӕй сцалцӕг кӕнын. Дзауы поселочы бирӕфатерон бӕстыхай сцалцӕг кӕныны хъуыддаг хаст ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл инвестицион программӕмӕ. Районы центры фондзуӕладзыгон панелон хӕдзары цӕрджытӕ дзӕвгар рӕстӕг дзурынц, бӕстыхай аварион уавӕры кӕй ис, уый фӕдыл. Ацӕугӕ азы декабры мӕйы президент бабӕрӕг кодта Дзауы поселок ӕмӕ фембӕлд цӕрджытимӕ. Уӕд паддзахады сӕргълӕууӕг загъта, зӕгъгӕ, хицауад ӕрхондзӕн специалистты ӕмӕ сбӕрӕг кӕндзысты бӕстыхайы уавӕр, сараздзысты ӕмбӕлон хатдзӕгтӕ. Бӕстыхай арӕзт ӕрцыд 1989 азы ӕмӕ бахъыгдар зӕххӕнкъуысты рӕстӕджы. Я квартира уыдысты стыр квадратура, то есть там были пятикомнатные квартиры, стыр квартиратӕ, джах квартиратӕ. Землетрясение пострадать кодта. Я внешне видел, тынг не отразится кодта, фӕлӕ мидӕгӕй перегородки и все такое, не несущественные, а все остальное уыдысты поврежденные подъездтӕ дӕр. Уый фӕстӕ иу текущий ремонт скодтой, крышӕн раивтой. Окна после войны 2008 года поменяли все. Бӕстыхайӕн зӕххӕнкъуыст цы зиан бакодта, уымӕй уӕлдай ма арӕзт цы бынат ӕрцыд, уый у цъыфдзаст ӕмӕ ныккӕндтӕ ӕппыныдзухӕй дзаг кӕнынц донӕй. Уый фӕстиуӕгӕн фатертӕ дӕр уымӕл кӕнынц. Дыууын бинонтӕй дзы цӕры ӕрмӕстдӕр авд. По факту же шары не больше семи семей, то есть афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд 20-ӕй иннӕ квартиратӕ сты пустующие, кӕнӕ та же пустующие кӕсынӕй, уыдон сты незаконно занятый. Мӕ мах рассматривать кодтам ӕрмӕстдӕр уыцы семьяты, чи нӕм ссыди, чи нӕ тыхсын кодтон, ӕвӕрдом афтӕ уемӕ, дам, афтӕ-афтӕ баххуыс кӕн, то есть сирӕзт у, то есть трещины в стенах, тӕрсӕм, а землетрясение ногӕй ма ныккӕла, уый тыххӕй сӕвгӕ дӕр нӕ кӕнӕм. Бӕстыхайы уавӕр сбӕрӕг кӕныны тыххӕй ӕрхуыдтой экспертон организаци Save Asset проекты. Уый у Уӕрӕсейы иууыл хуыздӕртӕй сӕ иу. Специалисттӕ цы хатдзӕгтӕ сарӕзтой, уым дзырдӕуы, зӕгъгӕ, йӕ нысаниуӕгмӕ гӕсгӕ эксплуатацийӕн бӕстыхай у ӕдас, фӕлӕ хъӕуы капиталонӕй сцалцӕг кӕнын. Несущие стены нормальные. И если следовать рекомендациям вот этих специалистов, то дом подлежит ремонту. После этого они уже обратились напрямую к президенту при встрече с населением в Джахском районе, когда у него проходила встреча. Бӕстыхай капиталонӕй сцалцӕг кӕнынмӕ ӕрӕвналдзысты фидӕнмӕ ӕмӕ цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн ӕмбӕлон уавӕрты ӕдасӕй цӕрын. Арӕзт ӕрцӕудзӕн дренажон системӕ дӕр, кӕцы аиуварс кӕндзӕн уымӕлады проблемӕ. Бӕстыхай капиталонӕй сцалцӕг кӕнын ахъаз фӕуыдзӕн рады лӕуджытӕн фатертӕ дӕттыны проблемӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн дӕр. Тыбылты Эльвира, Чертхъоты Регина, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Дменисы хъӕуы уӕллаг хайы цӕрджытӕ сӕмбӕлдысты нуазыны доны проблемӕйыл, уый тыххӕй фехъусын кодтой ӕмбӕлон службӕтӕн. Проблемӕ цӕмӕ фӕзынд, уый рабӕрӕг кӕныны тыххӕй бынатмӕ бацыдысты цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад ӕмӕ районы мидхъуыддӕгты хайад. Ацы бонты Уӕллаг Дменисы хъӕуы цӕрджытӕ бахъаст кодтой нуазыны доны цухдзинады фӕдыл. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Уанаты хъӕуы цы доны хӕтӕл цӕуы, уый нӕ кусы. Нӕ исӕн къорд Цхинвалы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады районы хайады кусджытимӕ иумӕ бынаты бабӕрӕг кодтой доны цухдзинады аххосаг цы у, уый. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй доны хахх кусы куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Проблемӕтӕ уый мидӕг ис, ӕмӕ хъӕу кӕй ис уӕлдӕр бынаты ӕмӕ дӕлдӕр чи цӕры, уыдон сӕ кърӕнттӕ куыннӕ сых кӕнынц, уӕд уӕллаг хъӕу цӕрджытӕ баззайынц ӕнӕдонӕй. Дменисиос доххӕрӕги дон никуи, фӕлӕ дзы нӕ пайда кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ йын ӕнцондӕр у шланг фехт кодта ӕмӕ дзы йӕ хабар, йӕ хъуыддӕгтӕ сарӕзта, йӕ зелентӕ дзы бапырх кӕндзӕнис, ноджы иннӕ халсартӕ дӕр афтӕ. Ӕмӕ дарддӕр мах сӕлӕфт разилдыстӕм. Бафӕдзӕхстам сӕ, нӕ кърантӕй винаг кӕмӕн уый бирӕтӕ не хгӕнынц, уыдонӕн сӕ раивдзыстӕм. Мӕнӕ районы зыкъыхъӕдӕрам ис ӕмӕ нӕ фарсмӕ лӕууынц мӕ сӕ раивдзыстӕм. Цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ милицийы кусджытимӕ иумӕ ауагътой рейдтӕ, йӕ гранттӕ чи нӕ хгӕны, уыдон рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Мах бабӕрӕг кодтам 20 хӕдзарӕй фылдӕр ӕмӕ сӕ алы ран дӕр дон цыд комкоммӕдӕр цӕхӕрадӕттӕм. Майрӕн уыцы хъуыддаг куы аиуварс кӕны, куы цӕх кӕны, уӕд уӕлӕсыхӕн дӕр сфӕгуыр. Уӕд уӕлӕсыхмӕ дӕр уыдзӕни дон, уымӕн ӕмӕ Дменисы мӕнӕ дӕллаг фарс чи у, ам дӕлӕмӕ чи у, уыдон йӕ куы бакӕнынц, нӕ бахитӕм дон уадзынц. Мӕ уӕлийӕ дон къаддӕр вӕййы байдайы, фӕлӕ уыдон мӕхгӕд куы вӕййы, уӕд уӕлийӕ дӕр цӕуынц ӕмӕ дзы нуазыны дон кӕнӕд ласгӕ кӕнынц. Ардӕм ӕрцӕуынц, ам байдзаг кӕнынц, уӕлийӕ чи цӕры, уыдон ласгӕ донӕй пайда кӕнынц иуылдӕр. Ин ацы рӕстӕджы нӕй мӕм ласгӕ дон уый мӕгуырау у хабар. Фӕлӕ кӕрӕдзийӕ не фсӕрмы кӕнынц адӕм. Дӕумӕ парахатӕй дон цӕт, мӕ иннӕмӕ та нуазыны дон дӕр нӕй. Хӕдзӕрттӕй бирӕты грантты ӕхгӕнӕнтӕ сты цъӕл ӕмӕ не хгӕнынц. Ӕввахс рӕстӕджы сӕ раивдзысты цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ. Доны ацы хӕтӕлы нысан у нуазыны донӕн. Милицийы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм рейдтӕ уагъд цӕудзысты арӕхдӕр. Хъӕуы цӕрджыты бафӕдзӕхстой, зӕгъгӕ, гранттӕ гомӕй кӕмӕн баййафой, уыдон цӕудзысты иваргонд. Гобозтагондӕ Джиоты Оксана, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Культурӕйы министрад ӕмӕ зонад-иртасӕн институтмӕ бахатыд республикӕ ӕмбӕстаг ӕмӕ фехъусын кодта, зӕгъгӕ, йӕ зӕххы фадыджы ссардӕуыд рагон ныгӕдтытӕ. Уый размӕ ацы бынаты куыста техникӕ ӕмӕ сӕ уӕлӕнгай бахъыгдардта. Ацы бынаты ссардӕуыд рагон мигӕнӕнтӕ. Ныр куыст цӕуы сӕ историон рӕстӕг сбӕлвырд кӕныны фӕдыл. Зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберт ӕрсидт цӕрджытӕм, цӕмӕй культурӕйы министрадӕй ӕмӕ зонад-иртасӕн институтӕй сӕрмагонд гӕххӕтт нӕ райсгӕйӕ мацы къахой. Гаглойты Роберт ма ӕрсидт журналисттӕм дӕр, цӕмӕй ма мыхуыр кӕной, бӕлвырд чи нӕма у, ахӕм информаци дӕр. Несколько дней тому назад к нам обратилась владелица строящегося дома, что так и так там что-то обнаружено, и мы должны были посмотреть. Посмотреть визуально. А до этого уже частично Нелли Георгиевна с своими сотрудниками, плюс еще несколькими студентами, они постарались немножко прочистить, там была каменная выкладка над погребением. Когда котлован был вырыт, вот почти в середине там обнаружились кости, вот на основании чего к нам была владелица обратилась. Да? Но там была обнаружена значит, сердоликовая бусина, бронзовая булавка где-то сантиметров, значит, 17, где-то сантиметров 12, 10-12. Бронзовая, для скрепления одежды. Но судя по предварительным этим, по моему заключению предварительному, это эпоха поздней бронзы, переход к раннему железу. То есть где-то 8, 7, 6 века до нашей эры. Фыццӕгӕм июны дунейы бирӕ бӕстӕты нысан кӕнынц Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны дунеон бон. Ацы бӕрӕгбон уӕрӕхӕй нысангонд ӕрцыд нӕ республикӕйы дӕр. Ацы боны цытӕн цымыдисон мадзал уагъд ӕрцыд Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны дӕр. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны боны цытӕн сфӕлдыстадон галуаны уагъд ӕрцыд цымыдисон мадзал. Галуаны кусджытӕ сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодтой ӕцӕг бӕрӕгбон. Бацӕттӕ кодтой хъазты фӕз ӕмӕ дзы уагъд цыдысты алыхуызон хъазтытӕ, равдыстытӕ. Мадзалы кӕрон та сывӕллӕттӕм ӕнхъӕлмӕ каст сюрприз, концерт. Хайад дзы истой Хуссар ӕмӕ цӕгатирыстойнаг эстрадон зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ галуаны аивадон коллективтӕ. Сывӕллӕттӕ активон хайад истой ӕппӕт хъазтыты дӕр. Хъӕлдзӕг нывгӕнӕг, бӕндӕнивазӕн, боулингы алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыд, йӕ зӕрдӕмӕ ӕввахс чи у, уыцы хъазты хайад райсын. Наше мероприятие открылось нашей игровой программой. Это наш Хъазты фӕз, где наши маленькие детки могут посоревноваться на канате, они могут порисовать, заняться рукоделием. Мадзал уагъд цыд компани «Мегафон Южная Осетия-йы ӕххуысӕй. Йӕ хайадисджытӕ уӕлдайдӕр та вернисажы хайад чи иста, уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты. «Мегафон Южная Осетия-йы ӕхсӕнадон бастдзинады фӕдыл специалист Бежанты Заринӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдон акци ауадзынц ӕрвылаз дӕр. Бацӕттӕ кодтой ацы аз дӕр. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны кӕрты сарӕзтой брендон зонӕ ӕмӕ дзы сывӕллӕттӕн фадат уыд сӕхицӕн аквагрим саразын. Сегодня в рамках праздничных мероприятий Дворца детского творчества «Вместе дружная семья» от нашей компании мы проводим акцию «Радость детям». На нашей площадке дети могут сделать аквагрим, получить шары в подарок. У нас будут аниматоры, различные развлечения. Также, конечно же, сегодняшний день посвящен детям, и мы будем вручать памятные подарки всем лучшим авторам картин вернисажа, который представлен на площадке. Ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн. Я пожелаю нашим детям, всем детям Земли, чтобы они жили в мире, в достатке, в любви, среди семьи своей, ощущая плечо каждого члена своей семьи. Амондджын ут, зӕрдӕрухсӕй фӕсӕрут, нӕниз уӕ нӕмостӕй. Уӕ кӕстӕрты сомбон рӕсугъд цы уайы, ӕмӕ абонӕй хуыздӕр цы уа, уыцы хорздзинадӕт иууылдӕр. Фидар мын ут иууылдӕр. Бӕрӕгбон фӕцыд сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ, уыдон райзӕрдӕйӕ дзырдтой сӕ тӕлмӕнтыл. Мне очень нравится сегодняшний праздник. Пока что ничего не нарисовал, но сейчас хочу нарисовать. А это вы все сами нарисовали? Нет, или вам... там нужно дорисовать. Я дорисовал ухо Микки Мауса. Весело мне очень. Мадзалы кӕрон Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны артисттӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисон концертон программӕ. Активон хайад дзы райстой сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Гобозтагондӕ Чехойты Альдина информацион рауагъд абон. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны дунеон бон банысан кодтой Къостайы хъӕу дӕр. Хъӕууон библиотекӕ ӕмӕ культурӕйы хӕдзары кусджытӕ сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодтой рӕсугъд бӕрӕгбон. Хайад дзы райстой ахуырдзаутӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон коллективтӕ. Ӕппӕтдунеон сывӕллӕтты хъахъхъӕныны боны цытӕн дарддӕр дӕр уагъд цӕуынц мадзӕлттӕ. Цхинвалы районы Къостайы хъӕуы дӕр банысан кодтой сывӕллӕтты бӕрӕгбон. Фӕхуыдтой сывӕллӕтты сӕ ныййарджытимӕ ӕмӕ районы администрацийы культурӕйы хайадӕй уазджыты. Мадзал бацӕттӕ кодтой хъӕуы библиотекӕйы ӕмӕ культурӕйы хӕдзары кусджытӕ. Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон нысан кӕнынц ӕппӕт дунейы, ис ын йӕхи тырыса дӕр. Ацы бӕрӕгбон сиды ӕппӕт адӕммӕ, цӕмӕй ма рох кӕной сывӕллӕтты бартӕ, цӕмӕй уыдон цӕрой амондджын дунейы, сӕ худын хъуса, сӕ худын хъуса хъӕуты. Спешим поздравить от души девчонок и ребят. Пусть ангел вас всегда хранит от жизненных потерь, и честь хоть когда-нибудь вам открывает дверь. Бӕрӕгбоны хайад райстой ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстадон къордтӕ, кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕххӕст кодтой зарджытӕ ӕмӕ инсценировкӕтӕ, кодтой ирон кӕфтытӕ дӕр. Организатортӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ сывӕллӕтты разӕнгард кӕнынц бирӕ адӕмы раз сарӕхстдзинад равдисын ӕмӕ сӕ тыхтыл баууӕндынмӕ. Банысан кӕнын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Къостайы хъӕу иудадзыгдӕр активон хайад кӕй райсы ӕппӕт паддзахадон нысаниуӕгджын бӕрӕгбонты ӕмӕ мадзӕлтты, афтӕ ма республикон олимпиадӕты ӕмӕ конкурсты дӕр. Тыбылты Эльвира, Хъоцыты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон драмон театры сценӕйыл премьерӕ уыд спектакль «Дон Жуанӕн». Цалдӕр мӕйы дӕргъы баконд ӕрцыд стыр куыст ӕмӕ йӕ фӕстиуӕгӕн аргъгӕнӕг уыдысты аивадуарзджытӕ. Ӕвдыст ӕрцыд ӕвдӕсӕм ӕнусы ӕхсӕнады хъӕндзинӕдтӕ, кӕцытӕ ныры дуджы дӕр сты актуалон. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры сценӕйыл уагъд ӕрцыд Мольеры уацмыс Дон Жуан. Ӕвзонг режиссер Джелеты Хъазбеджы куыстмӕ куыдфӕнды цӕстӕй ничи акаст, куыд режиссеры, афтӕ актерты цалдӕрмӕ куыст ӕнӕхъуаджы нӕ фӕцис. Режиссура, сценографи, музыкӕ фӕцыдысты сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕм. Ӕмбӕлон аргъ скӕнын хъӕуы нывгӕнӕг Давид Найфоновы архайдӕн ӕмӕ спектакльмӕ цы диссаджы музыкӕ равзӕрста, уымӕн дӕр. Жан-Батист Мольеры зындгонд уацмыс райхъуыст ирон ӕвзагыл дӕр. Уый у психологион драмӕ. Ӕрмӕстдӕр йӕхи уды хӕрзиуӕгӕн ӕмӕ йӕхи ирхӕфсынӕн чи цӕры, уыцы европӕйаг хъӕздыгы фӕлгонц дзурӕг у, йӕ митӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр уӕлахизӕй кӕй хъуамӕ фӕуой, ууыл. Уацмысы хъайтартӕ сценӕмӕкӕсджытӕн равдыстой ӕвддӕсӕм ӕнусы ӕхсӕнады хъӕндзинӕдтӕ, фӕлӕ уӕды рӕстӕгӕй бирӕ ницы фӕивта. Спектакль дзурӕг у нырыккон дунейы проблемӕтыл дӕр. Артист Мамиты Григорий ӕххӕст кӕны Дон Жуаны роль. Уый ацы ролы у бынтон ӕндӕр, ныры онг кӕй ӕххӕст кодта, уыцы рольтӕм абаргӕйӕ. Куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ хорздзинад ӕмӕ ӕвзӕрдзинад иудадзыгдӕр быцӕу кӕнынц, фӕлӕ алы хатт дӕр фӕуӕлахиз вӕййынц хорз хъуыддӕгтӕ. Зӕгъдӕй бӕрӕг уыдис, нӕ театрзаутӕ кӕй айстой, уӕд фыццагдӕр уый у режиссер ӕнтыст Шаман, уымӕн ма режиссер афтӕ лӕмбынӕг куыста, афтӕ нӕ удты струнатӕ нын у афтӕ змӕлын кодта мӕ сӕ хъазын кодта мӕ джраудис мӕнӕ хахӕм мелоди хабон шифеттам уый лыстӕггай нӕ халкӕй дӕр уагъта гӕнӕн ис зӕгъӕн уымӕн ма дыууӕ азы бӕрц нӕ хъазыдыстӕм афтӕ гӕнӕн ис зӕгъӕн коронавирус тӕсдӕртӕ ӕсдӕртӕ уагъта ме сӕрӕм у бирӕ режиссерӕн хуызау зӕгъӕд мӕнӕм ноджы фылдӕр дӕр сау сӕмӕн уымӕн мӕнӕ хъӕуы режиссертӕ сӕмӕй алыхуызон куысттӕ кӕной. Сганарели у Дон Жуаны фӕсдзӕуин ӕмӕ ахӕм персонаж, кӕцыйы тыххӕй зӕгъын хъӕуы лӕмбынӕгдӕр. Сганарели роль иттӕг аив сӕххӕст кодта Гаглойты Эдуард. Уый сценӕмӕкӕсджытӕн ӕргомӕй ӕвдисы, Сганарель йӕ хицауӕн кӕй службӕ кӕны цӕсгомджынӕй нӕ, фӕлӕ тасӕй. Ацы ролы тыххӕй Гаглойты Эдуард сӕрмагондӕй йӕ сӕр сахуырста бурӕй. Ацы роль Эдуард куыд сӕххӕст кодта, уый сценӕмӕкӕсджытӕ бахъуыды кӕндзысты дӕргъвӕтин рӕстӕг. Тынг ӕмӕгъӕлмӕ кастыстӕм ацы премьерӕмӕ сӕгӕдӕр. Йӕ нӕ сдача уыдис дӕс боны размӕ. Мӕ дӕс боны мидӕг уыдис мӕн афтӕ тынг нервтыл. Уый тыххӕй мӕ премьерӕ уыдис, ну, ахӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм спектакль ам нӕ уыдис. Не знаю, куыд айсти зритель, уымӕ гӕсгӕ. Мӕ куыд кӕсӕм, афтӕ зритель зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис мӕ. Хуыцау зӕгъӕд мӕ дарддӕр дӕр мӕн ахӕм спектакльтӕ сараза. Уый амонд нӕ вӕййы, Хуыцау балӕвар кӕнджи. Мӕ махӕн та нӕ курдиат уый асуӕд, нӕ бон бирӕ кусын суа. Спектаклы премьерон равдыстмӕ ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны академион театры ӕвзонг ӕмӕ курдиатджын актер Токаты Зауырбег. Уый у Мамиты Григорийы ӕмкурсон ӕмӕ сӕрмагондӕй ӕрцыд йӕ роль куыд ӕххӕст кӕны, уый фенынмӕ. Фыццаджы мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын Хуссар Ирыстоны театры коллективӕн, актертӕн, хицауадӕн, ахӕм диссаджы дзӕбӕх куыст кӕй скодтой, уый тыххӕй. Ай у стыр куыст, урсагау зӕгъгӕ, титанический куыст цавӕр у сценӕйӕ, залӕй сценӕмӕ кӕсгӕйӕ, уый зыдтон, мӕ мӕнӕн уый у стыр ӕхсызгон. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы куыст у тынг арф куыст, тынг тынг уырыссагау зӕгъгӕйӕ, своеобразный самобытный куыст. Ӕмӕ ахӕм куыст ӕппӕт дунейӕн ӕвдисынмӕ бӕззы, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ ацы куыст хъуамӕ Хуссар Иры театр фӕласа алыхуызон фестивальтӕм, хъуамӕ йӕ адӕмӕн ӕвдисой, сӕхи хъуамӕ ӕвдисой, ис уӕм хорз актертӕ, аив актертӕ, курдиатджын актертӕ. Спектаклы стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта сценӕмӕкӕсджытыл. Честно говоря, очень ждала этой премьеры, потому что было очень много положительных отзывов. Но мои ожидания превзошли, ну, мои впечатления превзошли все ожидания. Я хочу сказать большое спасибо Казбеку Джелиеву в первую очередь, потому что в таком возрасте вот так профессионально поставить спектакль, я получила колоссальное удовольствие. Яркие впечатления у меня остались от спектакля. Порадовало то, что было задействовано очень много людей. Бесподобные костюмы, сценическое оформление тоже мне очень сильно понравилось, и музыкальное оформление, и вообще всем актерам огромнейшее спасибо. Ну, такие необычные для нашего театра эмоции я испытала. В общем, всем я благодарна, особенно режиссерской мысли. Только что с ним познакомилась. Огромный ему приветы и спасибо ему большое за такую работу. Уацмыс ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кодта Токаты Тотрадз. Уый рауад аив ӕмӕ ӕнцонӕмбарӕн. Репетицитӕ уагъд цыдысты бон фӕндзгай сахатты. Джелеты Хъазбег у Дыгурон театры сӕйраг режиссер ӕмӕ Щукины номыл театралон институты ирон студийы рауагъдон. Уый Дыгуры театры сценӕйыл сӕвӕрдта спектакль «Нӕ фехъуыстон мачи зӕгъӕд». Шекспиры «Сон в летнюю ночь», Злотникова «Пришел мужчина к женщине», Токаты Асӕхы «Усгуртӕ». Афтӕ ма Цӕгат Ирыстоны оперӕ ӕмӕ балеты национ паддзахадон театры сценӕйыл Птичкины оперӕтӕ «Бабий бунт». Уымӕй уӕлдай ма Джелеты Хъазбеджы дипломон куыст, спектакль «Жил-был пес» ӕртындӕсӕм ӕхсӕнадӕмон фӕсивӕдон театралон фестиваль «Левый берег»-ы лауреат ссис дыууӕ номинацийы хуыздӕр режиссурӕйы ӕмӕ дыккаг планы хуыздӕр нӕлгоймаджы ролы. Коста Зарина, Чертхъоты Регина, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.